Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, истиҥ иһирэх истээччилэр. Эһигини бука барыгытын бу буолаары турар 2021 сылынан саргылаах Саҥа дьылбыт салаллан иһэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хатыҥары нэһилиэгин, Аппааны бөһүөлэгин Чороон сынньалаҥ киинэ ыытар Ырыа тула сэһэргэһиэх биэрии бүгүҥҥү ыалдьытын көрсүөххэйин ырыа куттаах эдэр кэскиллээх ырыаһыт Владимир Власов. Эйигин аларга көрсөр. Олус үчүгэй ырыан иһин Владимирга махтал уонна Владимиры күндү ыалдьытым үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Дьэрэ, Владимир, эн биһиги бу Аппааны бөһүөлэгэр олохсуйа кэлиэххиттэн араас ыытар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттар биһиги биир кэскиллээх эдэр ыччаппыт буолаҕын. Дьэрэ бэйэҕин кыратык билиһиннэр эрэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ күндү көрөөччүлэрбитигэр. Бэйэбин билиһиннэрдэххэ, талыы талба Таатта талах курдаах уола, Намылайа дьэҥкир улардаах Амма ресидиэр турар Харбалаах бөһүөлэгин Балаһаттар дьиэ кэргэн иккис уоллара буолабын. Иккиэбит бииргэ төрөөбүппүт, убайдаахпын. Бэйэм буллаҕына Харбалааха күн сирин 1993 сыллааха көрөн икки ааспын туолаат Нерюнгри оройуонугар Беркекит бөһүөлэгэр баран манныгы кылааспын бүтэрэммин төттөрү ийэм дойдутугар туохха кэлбиппит Таатта Харбалааҕар. Тугум буллаҕа аҕам буллаҕа Һунтаар бэйэтэ этэ. Онно онно оскуолабын бүтэрэммин 2010 сыллаахха бүтэрэн бараммын туохха Якутский музыкальный колледжка Жирков аатынан отделение пения, академическое пение иккис курсугар хараазы ылаллар. Онно киирэн үөрэнэн туох хайдах диэххэ эбий оперное пение буолан хадара атыҥыраан онно иһитэ үөрэммэтэ. Онно ол курдук 2013 сыллаахха армия ыҥырылламмын баран 14 сыллаахха кэлэммин электрик үөрэҕэр тугунан үөрэммитим. Туох курс но курдук электриктэй дьон. Сөп олус ыраах дойдуттан диэбэккэ Тааттаттан кэлбит ала курдаах уолбутугар биһиги биһи үөрэ-көтө көрсүппүт бу дойдуга Нам улууһугар сөп бэбээн тускунан наһаа кэпсээн саҕалаан эрэҕин эйигин билбэт киһи истэн дьэрэ бу уол Саҥаран-иҥэрэн, дьэ, кырдьык, Таатта талах курдаах уол эбит, өссө Сунтаартан ханнаах буолан, кырдьык куоласкар эмиэ кылһаах эгин диэн бар курдуктар. Сунтаар, Сунтаар олоҥхо дойдулаа диye. Сөп, дьэ, сэргэх кэпсэтии тахсаары гынна. Билигин булаана, чэ, бу эн Тааттаҕа улааттын, үөскээтин, оскуолаҕын ийэн дойдутугар бүтэрдин. Ну, бу хаһааҥҥыттан бу ырыа диэҥҥэ сыстан, ырыа ыллаан саҕалаабыккыный? Оо, манныйгы тухпар убайым ыллыыр. Ол Нерюнгриттэн көһөн кэлэн барамма мин хахалыы да өйдөөбөт да этим, хаҥырбат да этим диэххэ кэл бар диэни чэ билэр этим. Ол курдук убайым бэһис кылааһы бүтэрэн баран кэллэҕэ дии Харбалаахха онно иһин билэр этэ сахалыы та онно ыллаан аҕалыыр булла дьубайым оо кини очолуга кассета иһин этэ магнитофоҥҥа эриттэрэ эриттэ дьаабайданан билэр этэ онно ол еще баарылардаах этэ бир сиһи бэккиттэн сиһи бэккигэ кэйэтэ сылдьатлыгы индия курдук ол ырыаны ынырга билээбитим Онтон онно саман сайын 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 дии ол ыллыыр этэ. Туох Игорь Егоров ырыатын. Онно ол чол ырыатын кини ыллыыр да мин эмиэ наизусть билэммин эмиэ ыллаһар типа ону кырттым онтон хайаатылар где-то төрдүс класска үһүс класска тахыбыппын кэннэ туохха хаҥы дьылга ылаттылар. Онно ол убайым ырыатын ол сиһибэккиттэн сиһибэккигэ диэни ыллыыбын диэммин Ону кассетабын, оказывается, эриттэрбэккэ хаалбыппын, ону ол тиэн угааччы буолабыппын наада. Ынаалаҕыстым ол киһи оҕото олорор. Онтон хайаатым. Музыканы албаабыттары ол саман сайын тыаан кэллэ. Хаҥа дьылга. Оны хайаппын ээ, пақабын туран эрэммин это хадара кыбыстан бу хайдах да оҕо буоламмын турдаҕым де. Ону ол музыката тыһыы турар, аны басыы куплетын билэбин, Уонна припевин билэбин. Ону таранар эмме уол ыллаа хаайан киирэн барда. Бүгүн мин саман сайын сайын им бөҕөтө боллум. Онтон иккис куплетым хаҕаланан эрдэҕинэ тылбын билбэппин. Мукмах барааллым. Дьоннор кэнээн олороллор дальше ыллырбын. Хатар ичикти буолааллы онно туран тылбын билбэппин дальше не знаю диэдэм де. Ол күлэн тоҕо бардыр. Атын ырыаны другую песню короче атын ырыаны ыллыхта этим мен диye курдук хайаатым. Ону эй диye курдуктар. Ол бары онтон күлэллэр баахадагына. Антон дьэ ол ырыабын холбаатылар. Сиһибэккиттэн сиһибэккигэ Ону ыллаан дьэ ол курдук музыкальная школа үөрэтэр Лия Дементьевна. Эй, музыкальная школа буолуо да. Музыка үөрэтэр. Ол курдук музыкальнай школа үөрэнэ киирбин. Светлана Федоровна үчүгэй баайдык үөрэтэн Аян где-то музыкальный школабын у хас сыллаахы бүтэрбитим ити олла где-то ахсыс тохсус класска бүтэрэбин быһалаах оннук. Ырыа тугун да? Ырыа өттү. Ырыа отделение эстрадный вокал диэн этэ. Онно кини тугунан ити оскуолабын бүтэрэммин туха Якутский музыкальный колледжка иһин киирэн Оччоҕуна ол учуталын эйиэхэ бу дьэ ырыа ыллаан дьэ айар дьоҕурдаах тахсар буолалаатаргар күскүмэ буоллаҕа дии. Кини даҕаны уонна музыкан учутала музыкан учутала индио курдук онна Сөп ити буллаҕына оскуолаҕа булла дии. Оскуолаҕа музыка учутала, онно били музыкальный школа диэн булла дии. Оннука дьарыктаммыт. Детская музыкальная Ага, детская музыкальная школа. Онтон бу бэйэн чугас дьоҥҥор фамилиян наһаа биллэр дии республикаҕа. Холобура Власов диэн. Дьэ ити инне ити туһунан тугу эрэ сырдат Тэнне сырдаттахпа ийэм тастын убайа Виталий Балаһап Олоҥхо театрын директора буолар билигин Кини тастын убайа буолар булла де орут минус 72-анан тэбиллэ дьүттэр олог рок группа курдук фобия болар булла дии. Онна тугум двоюр тух двоюродный убайым ыра чаҕаан баар. Ийэм Эдуард Власов ыра чаҕаан. Эдуард Власов аха ийэм бигидирээбит убайын уола болар булла мин таайым болар булла кини уола ол двоюродной убайым болар эмиэ кыраһа дьоммут полярный звездаларга олох күрэхтээн ыллыыр этибит ол Ол иһин даҕаны биһи бу манна кэлээкин кытары дии үлэлии кэлэн бараммын кэлээкин кытары да буолуох аатырбыт фамилиялаах уол дии диэн сразу сэрэйбитим, билбитим. Онтон таатыта сылдьаргын билэн баран дьэ бу кырдьык ырыа аптаах ылыбарылларбыт дьиэ кэргэнтэн төрүттээх уол эбит диэн. Оннук эбит дии. Оннук курдук диэххэ, онтон ити ийэм өттүнэн, аҕам өттүттэн буллаҕына Иванов Дмитрий Семенович диэн баар, эмиэ Олоҥхо театрыгар туох Христопер Максимов фондатын салайааччыта, эмиэ туох Дархан этээччи. Ээ, оһуохайдьыт. Оһуохайдьыт, аһаа. Аа, наһаа үчүгэй эбит дии, бу олох ийэн да өттүттэн, аҕам да өттүттэн олох талааннаах дьиэ кэргэн эбиккит дии. Оннук дии, холобура, читиэн аймахтарын, чугас дьонун, дьэ бу мээнэ дьон буолбатах эбиттэр, кинилэр ырыа куттаах, аха бу олоҥхоҕо сыһыаннаах дьон буолаллар эбит дии. Онтон бэйэм бу ырыа игин суруйан холоноҕун дуу, эбэтэр холобура оһуохайга игин олоҥхоҕо игин кыттыгастааххын дуу? Оннук улахан холонуу суох. Атаак ол оҕо дьоммун, школа үөрэнэ дьоммун ыры ити гитаранан онон-манан онньуур этиибит буолла онно ол тэ манан туох индио курдук хуруйар хайыр индиэбит онно биир ырыалаахпын ону киэн туох улахан эйгээтахха курдук буолла. Билигин да эдэргин, үчүгэйдик чочуйан баран таһаарыаххын сөп буолла дии. Болон сөп аха. Дьэ сөп олус үчүгэй сэргэх кэпсэтии буолан эрэр күндү көрөөччүлэр. Билигин кыракый рекламнай тохтобул буолуоҕа, ол кэннэ салгыы кэпсэтиибит, ырыа алыптаах киэһэбит салҕаныаҕа. Чороон сынньалаҥ киинэ ыытары оҕолорго «Новогодние чудеса» уонна дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах «И снова в гостях новогодняя сказка» конкурстарбытыгар көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Конкурс балаһынньатын Чороон сынньалаҥ киин Инстаграм страницатыгар уонна Чороон официальнай сайтыгар киирэн көрүҥ. Убаастабыллаах төрөппүттэр, ахсынньы ый сүрбэһэртэ күнүгэр, саҥа үүнэр 2021 сыл тохсунньу ыйын үһүс күнүгэр Тымныы оҕонньор сиэн кыыһынаан Хаарчааналыын оҕолоргутун эҕэрдэлээн Саҥа дьыллааҕы подарок туттаралларыгар сайаапка хомуйабыт. Билсэр телефоҥҥут 89 24 360 98 17 89 24 360 98 17 уонна 89 67 910 75 69 89 67 910 75 69 Ырыалыырга Владимир бу репертуар таларгар дьэ ханнык ырыаһыттартан талаҕыный, хайдах ырыаны ыллыыргын сөбүлүүгүнүй, ол туһунан билиһиннэр эрэ. Ол туһунан билиһиннэрэр буоллахпына, хата диэххэ бытаан. Спокойно оҕус ырыалар быдан чугастар. Лирическай. Аа, лирическай оҕус. Ата инник тэтимнээх туох ырыаларга ну, хатах диэх эби. Кыра эрдэхпиттэн оннук туох лирическай ырыанан үөрэммит буолан хаддара тэтимнээххэ үчүгэй үөрэммэтэхпин диэбит. Эйиэхэ уопсайынан бу лирическай, бытаан, таптал игин туһунан ырыалар бассаллар дии саныыбын бэҕэр. Оннук курдук аха. Оннук курдук саныыбын. А так тэтимнээх ырыаны ыллыахпын баҕарабын. Но а так хаддара дьикти баар. Оттон бу билигин да эдэргин буолаа дии. Бириэмэ баран иһиэҕэ, үөрэнэн иһиэҕин. Дьэ бу дойдуга ийэҕэ эгин таптал туһунан эрэ чоҕуна эйиэхэ быдан чугастык, чугас киһиэхэ таптал, оҕоҕо таптал ырыалар били лирическайдар дии. Олор эйиэхэ быдан үчүгэйдик киирэллэр ол да? Толороргор. Толорорбор арый туох аха образпар арый киирэбин инниэбит курдук инни. Аха. Холобур бу Владимир аха туох эдэр эрчимнээх уол диэххэ наада. Дьэ ону бу бэйэн дьиэ кэргэн туһунан кэпсээрэн, холобура ийэлээх аҕаҥ кэпсээтин, бу манна пааныга дьэ тугунан дьарыгыраҕын, туох дьиэ кэргэннээххин, игин билиэхтэрин баҕараллар олор. Бачча үчүгэй оҕо биһиэхэ кимнээххэ күтүөттүү кэлбитэ бile оллар индиан таайа олороллор олор күндү көрөөччүлэрбит, онон чэрэ ол туһунан кылгастык кэссээр. Бэйэм дьиэ кэргэним туһунан билиһиннэрдэххэ, кэрэчээн кэргэннээхпин, икки оҕолоохпут. Оннтан 2016 сыллаахха куоракка үллүү дьоммун билсэн, кэпсээн, таптаһан, сөбүлүү кэлээт манна күтүөттүү кэлэбин диэммин кэлэммин Шумиловтар дьиэ кэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн кыра кыыстарын кэргэн туох ылабын буллаа дьата кэргэн алаҕын. Кэргэн алаҕын. Онно билигин бырбааччы үчүгэй баайты үлэлээн хамсаан олордоххут диye. Сөп, наһаа үчүгэй эдэр ыаллар салгыы былаана бу Күндү көрөөччүлэрбитигэр Владимир Власов ырыатын истиэххитин баҕараргыт буолуо диэн эрэнэбин уонна иккис ырыаҕын бэлэхтииргэр. Үрдүбэр харгыданыр Маҥнайгы сырдык хаат доҕуһуолунан дьэрэ бу Владимир Власов, Иннокентий Васильев Лэгэнтэй ырыатын биһиэхэ бэлэхтээбиккэр олус махтанабыт. Дьэрэ эдэр сааспытын, ким эрэ оҕо сааһын да санаабыттара улабырын ырыа олус аатыра сылдьыбыта дии. Ааттан оннук ити оскуола үөрэнэ сылдьан бу ырыаны үөрэттэҕим дьэ. Онтон баһа ити ыллыйдьабын. Анаһа үчүгэйдистэргэ тоҕойдохха мин тоҕо наһаа үөрбүтүм булуой. Тоҕойдоххо мин бу Лэгэнтэйдиини 5 сыл бииргэ үөрэммит однокурснигым. Онно бу биһигини кытары үөрэнэ сылдьан ити кыракый курска бастакы иккис курска хоруйбут ырыата бастакы ырыата. Ол иһин били олох дууһабын таарыйан ааста, устудьуоннуур сылларбын санаатым онно яха туспа махтал. Сэр чыр салгыы баран иһэххэйин бу эн гитараҕа оонньуур эбиккин дии. Онно холобура туох өссө бу ансамблларга гин ыллыырын туһунан бу виа туһунан ити дорҕоон туһунан дуорай туһунан ча кылгастык сырдат эрэтин ити ансамблларга барытыгар эн ыллаһаҕын ыллыырын. Манна күтүтүү кэлэн бараммын эти Шумиловтарга эмиэ биллэҕим болар буолла дии эмиэ күтүөт Степан Нохоккун диэн баар Хамаҕатта ыччата ол киһи кэлбиппэр о хаҥаран иҥэрэн иккиэн оттон хаҥалаа иҥэлээх билсэн аны туохха чороон сынньалаҥ киинигэр үлэлиир эбит кини тугунан художественный туох тан туох короче онно үлэлиир эбит онно ол ыллыгын да индиан ыйылаһар булла де туох таланна атын ыллааччым хаyaаччым индиэтэ да атын кэлэн хайаан ыллаан кэрээр хайаан кэрээр диэтэҕэ ээ сөп диэтэҕин онно курдук кэлэн ыллаан туойан ол кэннэ фольклорнай туоҕунан тыннаах доҕуһуолга үөрэнэн ол инньэ вообще хайаан хаһан даҕаны оннук холонон көрбөтөх тугум буолла диэн ол Степан Нохоккун халайааччыбыт оннук дьэ элбэхтик иһин миэстэлэһэн турардаахпыт гран-при туох иһин буоламмыт республиканскай туохтарга Онно ол Саргылаан Даниловна Даниловна Пономарева тугунан халайааччытынан туохха эр дьон вокальнай ансаабылыгар тугунан дуорайга ыллыырым булла дии туох первый куолаһынан но киирэн бу билиҥээҥи ыллыырдьабыт фольклорнай бар эмиэ. Сөп, бу эрдэ эмиэ биһиэхэ манна ыалдьыттарбыт Дуорай ансаамбыл уолаттара кэлэ сылдьыттара. Аха, бу манна олорго эн эмиэ бааргын. Эдэр ырыаһыт быһыытынан онно киирэ сылдьаҕын. Дьарыктаммытын хас да сыл буолла? Тон кэлиэхпиттэн 2016 сылтан Дьэ син ырааппыккын ээ. Төрдүс сылгар барбыккын дии. Аха, сөп бу эрдэ этилибитин курдук Дорай онно Дорҕоон фольклорнай бөлөх бу республикаҕа олус биллэр ансамбллар коллективтар кинилэр республикаҕа араас фестивалларга хас да төгүллээх лауреаттар уонна гран-при хаһаайыттара. Билигин оччоҕуна ити дорҕооҥҥо тыыннаах доҕуһуолга эн ханнык инструмеҥҥа оонньуугун? Дорҕооҥҥо Амманнай ирбит дьаҕаанан хайаан хаҕалаабытым, онтон кырыымпаҕа кырыымпанан үөрэнэ сылдьабын билигин даҕаны оттон иһин Оо, олус үчүгэйин үстэргэ, холобура дии, сахалыы инструмент олус ыарахан ээ, киһи ылла даҕаны хатаабат. Киһи да ылла, ылла даҕаны мээнэ хатаабат эбит, онно дьахай туох лух наада эбит. Дьарык. Дьарык. Олох күн аайы дьарыктанарбытын истээччибит. Гитаранан эмиэ хас күн аайы онньооммун, олох баҕаран тураммын, ахсыс кылааска сылдьаммын, бары бырааттарым мин ол инньэ нарыйбат этим этэ оҕо Бырааттарым олох онньоон били нарыйбат этим булла Ону хайаан үөрэнэ хаҕалаабыттара. Ээ, диэ курдук. Дьуутум, дьуутум, онтон ахсыс, адьаҕа буолбутун кэннэ ахсыс кылааска хайаан бараммын ылан уларсан бараммын хас күн ээ олох быраатым гитаратын уларсан бараммын хас күн ээ анньаан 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 тыһын Ото сулуктаах буолаҥҥын истэ үөрэтэҕин буллаа диэн. Оннук курдук даҕаны ото уопсай дьиэҕэ улааппыт буоламмын оҕолор бары киэһэ айын үчүгэй баатыр дьиэ кэннигэр мустаан онно гитаралыыр этэ онно аккорд көрсөөнү иһин булар хайааһын иһин диэн кистииллэр иһин диэн курдук оннук үөрэнэммит ити туохтары мелодиялары туохтары тыһатаргый хайаан бараммыт ну курдук бу гитараҕа уже ыллыырга кэлин үөрэнэбин булла ди. Аха, олус үчүгэй. Бу Владимир ыллыыры нигинэ ити дорҕоон онно дуорай ансамблга сылдьарын таһынан мин билэрбинэн эн өссө олоҥхо одун олоҥхо бөлөҕөр сылдьаҕын. Одун олоҥхо бөлөҕөр эмиэ бу былырыын биллэр аалды киирбитим. Марианна Николаевна дьарыктаан. Хайаан холонон көрөҕүн да диэннэр ону оттон холонукка хөп кии хатаабата диэн хоох буллаттан диэн диэр. Оннук аха олус мээнэ бу холобура эн куолаһын лирическай, нарын диют да фольклорнай буллаан холобура ити олох кылыһах күүстээх куолас тигин наада буоллаҕа дии. Онно ол дьарыктанан хайаан тойукпун этэн хайаан ону кии куолаһа дьык хайыыр эбит. Оннук туох ыллырбар иһин уже хаддара дьикти баа буолан хаалбыта. Ата билигин тата. Син дьүөрэлиир буоллун. Аа, син хайыр боллун. Дьүөрэлиир. Аха. Сөп ити талааннаах киһи барытыгар талааннаах чиллэриттэн түтүтүү диэн этиэххэ, аха, үстэ иһиллиэххэ, талааннаах киһи барыта талааннаах чиллэриттэн кырдьык боло. Эдэр киһи суолун мээнинник хайа саҥаран кэбиспэппин. Дьэ, холобура бу эн ыллыыгын, бу общественной олоххо общественной олоххо кыттаҕын, сыанаҕа тахсаҕын, хасыыта тэрээһиҥҥэ кыттаҕын. Ол эрэн бэйэн бу олох тус бэйэн тугунан дьарыгыраҕын? Тус бэйэм оттон бу электрик маарын эппитин курдук электрик үөрэҕин курсун бүтэрбитим. Икки армияттан кэлээттаҕына, ону ол Таатта уолаттарын бригаданан онон манан ити хаҥа объекттарга уот тардыытынан дьарыгырдахпыт. Ол иннэ олох электрик эрэ буолуом диэн санаабат этим диэбит курдук. Таттан ону курдук үлэлээн-хамнаан билигин манна кэлэммин манна кэлэн бараммын Намский техникумҥа гра биэрэгэр үлэлии киирбитим электригынан. Онно где-то балтараа сыл курдук үлэлээн бараммын туохха манна Аппааны хатынары оскуолатыгар кэллэҕим дии. Кэлэн билиҥҥээҥҥэ онно үлэлиир дьабын. Онно онно ону таһынан электромонтажка типа дополнительное образование курдук туох кружок курдук оҕолору үөрэтэ атын атын дьабын диэбит курдук. Ээ, олус үчүгэй эбит. Холобура, бу Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥырар оскуолатыгар электригинэн үлэлиигин, ону таһынан өссө оҕолору дьарыктыыгын. Онтон ону курдук. Оннук саҕалаан эрэҕин да? Оттон үөрэппит ки ото еще буолуо ол электриканы билэллэрэ. Оннук правило уол хас биирдии уол билэрэ олус үчүгэй буолар буоллаа дибит тэбээтигэр тус олоҕор. Оннук правило. Аха. Дьэ сөп бу наһаа үчүгэй кэпсэтии биһигини кытары күндү эдэр кэскиллээх ыалдьыппыт, эрчимнээх уолчааммыт биһиэхэ кэлин наһаа үчүгэй кэпсээтэ. Дьэ билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр бу саргылаах саҥа дьыл буолаары турар. Онно Кинилэргэ туох баҕа санааҕын тиэрдиэххин баҕараргын бу манна биһиэхэ дьоммутугар Бастатан туран дьоммор доруобуйаны баҕарабын. Онно бу ааһан эрэр сыл туох баар туга барыта табыллыбатах туохтара эһиги сылга барыта табыллыыны үөрүүнү-көтүүнү эрэ аҕаллым буллааттан кэлэр сыл уонна бастатан туран доруобуйа киһиэхэ доруобуйа баар буоллаҕына барыта баар буолар. Сөп истиҥ эҕэрдэҕэр онно бу баҕарбыт баҕа санаан туоларыгар баҕарыаххайын онно биһиги күндү көрөөччүлэрбит Владимир Власов эһигини саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлээн өссө биир ырыатын бэлэхтииргэр. Туманнаах күһүҥҥү киэһэҕэ мин сабата хаайылҕаҕа ыллыыр аныыбын бу утуйбут айылҕаба Харыллыгынан оргуйуллу иһэбин буолар уучумпу аттыбар ким да суох харыллыгынан оргуйуллу иһэбин буолар уучумпу аттыбар ким да суох. Үктэммит хаарым үрдүнэн мин оргуй хааман иһэбин, мин тоҥмуппун ириэрэрин ыллыыр ырыабар киирэҥҥин. Харылыгынан оргуйуллуу иһэбин, куотар уучумпу аттыбар ким да суох. Харылыгынан оргуйуллуу иһэбин, куотар уучумпу аттыбар ким да суох. олус сэргэх бука баргытына саргылаах саҥа дьыл этигинэн чугаһаан иһэринэн эһигини эҕэрдэлиибит уонна чороон сынньалаҥ киин ыытар ырыа тула сэһэргэһиэх биэрии быйыл түмүктэнэр эһиил 2021 сылга көрсүөххэ диэри.